Batuk terus-menerus adalah kondisi tidak normal yang perlu diwaspadai. Batuk lama dan tidak kunjung sembuh meskipun sudah minum obat, bisa menjadi pertanda adanya kemungkinan penyakit asma, bronkitis kronis, penyakit asam lambung, tuberkulosis, PPOK, dan hingga kanker paru-paru. Dalam kaidah medis, batuk terus-menerus yang berlangsung dalam jangka waktu lama yaitu sekitar 2 bulan atau lebih pada orang dewasa, dan 1 bulan atau lebih pada anak-anak, disebut batuk kronis. Batuk kronis itu sendiri bukan sebuah penyakit, melainkan gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang mendasarinya. Batuk terus-menerus. Ada banyak faktor penyebab yang bisa menimbulkan gejala batuk terus-menerus. Kebiasaan merokok atau terlalu sering terpapar asap rokok adalah salah satu penyebab utama batuk kronis. Selain merokok, kurang minum juga bisa menyebabkan batuk terus-menerus dan tak kunjung sembuh, bahkan bisa memperparah batuk dan flu. Penyebab batuk terus-menerus selain merokok. Berikut ini beberapa kemungkinan penyebab batuk terus-menerus, mulai dari yang paling umum. Asma. Penderita asma umumnya mengalami batuk terus-menerus disertai sesak napas setelah terpapar faktor pemicu serangan asma. Asma juga bisa kambuh pada musim tertentu, khususnya musim hujan, setelah menghirup bahan kimia atau wewangian, atau setelah mengalami infeksi saluran pernapasan atas. Infeksi batuk terus-menerus bisa juga disebabkan oleh infeksi seperti tuberkulosis, TB, pneumonia, bronkitis, dan batuk rejan, pertusis. Polusi udara. Paparan polusi udara di sekitar lingkungan rumah dan tempat kerja, umumnya berupa bahan kimia atau partikel seperti debu, jamur, sulfur dioksida, dan nitrat dioksida. Bahkan, udara bersih yang terlalu kering atau terlalu dingin juga dapat memicu batuk. Postnasal drip. Batuk terus-menerus bisa terjadi akibat adanya dahak berlebih pada hidung atau rongga sinus, yang terkumpul pada bagian belakang tenggorokan. Kondisi ini disebut postnasal drip. Dahak berlebih seringkali disebabkan oleh infeksi sinus. Penyakit asam lambung, GERD. GERD terjadi karena asam lambung yang naik ke kerongkongan dan mengiritasi, hingga menyebabkan terjadinya batuk. Di sisi lain, batuk terus-menerus yang tidak membaik dapat memperberat penyakit asam lambung. Obat tekanan darah. Batuk terus-menerus pada sebagian orang juga bisa disebabkan oleh konsumsi obat medis tertentu, terutama obat penghambat enzim pengubah angiotensin, ACE inhibitor, yang biasa diresepkan bagi pasien penderita tekanan darah tinggi atau gagal jantung. Selain beberapa kondisi di atas, ada beberapa penyebab batuk terus-menerus yang mengarah pada kondisi yang lebih berat, antara lain kanker paru-paru. Umumnya batuk terus-menerus yang disebabkan oleh kanker paru-paru juga disertai gejala lain, seperti batuk berdarah, nyeri dada, dan penurunan berat badan yang tidak jelas penyebabnya. Gagal jantung. Penyakit gagal jantung juga bisa menyamar sebagai penyakit paru-paru dengan gejala batuk yang terus-menerus disertai sesak napas. Gejala khas pada gagal jantung yaitu sesak dan batuk yang menjadi semakin berat saat berbaring telentang, dan adanya pembengkakan di bagian tubuh tertentu. Bronkitis kronis. Kondisi peradangan pada saluran pernapasan bagian bawah yang terjadi dalam jangka waktu lama dapat menyebabkan batuk terus-menerus disertai dengan keluarnya dahak. Kondisi yang disebut bronkitis kronis ini biasa terjadi pada perokok aktif yang kerap terpapar asap rokok. Bronkitis kronis juga merupakan bagian dari penyakit paru obstruktif kronis, PPOK, yaitu penyakit yang umum diderita para perokok berat. Gejala penyerta lainnya tergantung pada penyebab yang mendasarinya. Batuk yang terus-menerus juga bisa disertai dengan gejala dan tanda lainnya, seperti hidung tersumbat dan berat, sakit tenggorokan, sesak napas dan mengi suara, serak, sakit kepala,
pusing, dan pingsan, nyeri dada yang menetap, batuk berdarah, demam tinggi dan berkeringat dingin pada malam hari, berat badan menurun drastis, gejala batuk terus-menerus dan tidak kunjung sembuh dalam beberapa minggu memang perlu diwaspadai. Umumnya, batuk terus-menerus bisa membaik setelah penyebab yang mendasarinya diobati. Dan untuk memastikan penyebabnya, diperlukan pemeriksaan lebih lanjut oleh dokter, baik melalui pemeriksaan fisik maupun tes penunjang jika diperlukan, seperti röntgen, CT scan, tes darah, pemeriksaan dahak, dan tes fungsi paru. Cara meredakan batuk berkepanjangan di rumah selain mengobatinya dengan cara yang tepat sesuai penyebabnya, beberapa langkah berikut ini bisa Anda lakukan untuk membantu meredakan gejala batuk terus-menerus. Perbanyak asupan cairan terutama minuman hangat, misalnya air putih atau teh. Hal ini dimaksudkan untuk mengencerkan lendir yang mengumpul di tenggorokan. Salep hangat pun bisa menjadi pilihan. Hisap permen pereda batuk untuk meredakan iritasi tenggorokan. Jika Anda penderita asam lambung, disarankan untuk menghindari makanan dan minuman pemicu asam lambung, seperti makanan pedas, asam, mint, coklat, dan kafein. Hindari merokok dan lingkungan perokok, agar asap tidak mengendap di paru-paru. Jaga kelembapan udara untuk membantu melancarkan saluran pernapasan. Jika tidak memungkinkan, mandilah dengan air hangat atau hirup uap air panas. Anda juga bisa menggunakan humidifier. Gunakan semprotan hidung, atau lakukan terapi irigasi hidung dengan larutan garam, netipot, untuk mengeluarkan lendir dan membersihkan hidung. Pastikan Anda membaca aturan pakainya dan berhati-hati menggunakannya, agar tidak memperparah. Jangan abaikan batuk terus-menerus yang sudah berlangsung lama, terutama bila disertai dengan gejala lain. Segera periksakan diri ke dokter agar dapat ditelusuri penyebabnya dan ditangani secara tepat.